Tsuv sẽ mở lòng ra để tiếp nhận lời Chúa để chữa lành cho chú nhé. Hai đau họng của chú này không đau à? Ồ, đau chỉ đau trên đầu này chứ gì. Ok. Vajtswv ntuj, qhuas koj kawg nkaus, qhuas peb tus Vajtswv ntuj tus tsim ib puas tsav yam Vajtswv. Koj lub hwj chim loj tshaj plaws kiag li, tsis muaj leej twg yuav thaiv tau. Koj lub hwj chim thaiv tau koj tej lus tseem ceeb, koj tej lus muaj kuab, koj tej lus ciaj sia, koj tej lus ntawd twb los hauv lub ntiaj teb no, koj tej lus ntawm no twb yog los tiv thaiv peb ntawm dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim phem, tej kev mob phem los txawm tsam peb ntag. Koj tej lus no yog cov hluav taws, koj tej lus no yog tsab ntaj ob sab ntse. Vajtswv, ua koj tsaug, koj lub hwj chim loj tshaj plaws kiag li. Koj tej lus no twb tseem los yug ua neeg los cawm peb dim ntawm dab Ntxwg Nyoog txhais tes. Tej lus ntawm no yog Tswv Yexus Khetos lub npe ntag. Tam sim no kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv muab kuv txhais tes tso rau ntawm lub hauv pliaj no. Cov niag mob nyob rau ntawm kuv lub kab txib tes uas tswj hwm, kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv hais tias kom cov mob nyob rau ntawm lub hauv pliaj, cov mob saum lub taub hau, cov mob nyob ntawm nws tej leeg hlwb, tej leeg tsauj leeg tshav, tej nyob rau nws lub, cov dej nyob rau saum cov taub hau, cov dej nyob rau ntawm kuv lub kab txib tes, kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv ntiab tag nrho txhua txhua yam mob phem nyob rau ntawm lub taub hau, ua rau lub taub hau no mob, ua rau lub taub hau no nyob tsis tau. Kuv tuav Tswv Yexus Khetos Naxales lub npe, yog hwj chim lub npe, yog tsab ntaj sab ntse, kuv hais kom txhua txhua yam lub hwj chim phem nyob rau ntawm lub taub hau no tawm kiag tam sim no mus. Ib, ob, peb, tus ntsuj plig phem lub hwj chim phem nyob ntawm lub taub hau tawm kiag. Los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, lub taub hau, cov leeg hlwb leeg tsauj leeg tshav zoo kiag tam sim no, zoo kiag. Tej leeg tsauj leeg tshav tej hlwb nyob saum lub taub hau zoo tag nrho kiag. Tshiab kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Zoo tam sim no, tshiab kiag tam sim no, zoo tag nrho, zoo tag nrho, zoo tag nrho kiag. Zoo los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Tej leeg tsauj leeg tshav zoo tag nrho, cov hlwb zoo kiag, cov taub hau zoo kiag, lub plab lub plawv zoo kiag, tej siab tej ntsws saum no zoo kiag, saum taub hau ti nkaus qab txib taw tshiab kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no, zoo du lug kiag tuaj ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe kiag tam sim no lawm. Amen. Cảm ơn Chúa. Chú nghe thế nào? Chú thử nghe thế nào, có thấy đỡ chưa? Cứ mở mắt được một chút. Ồ, mở mắt được đấy. Thấy cái đầu nó nhẹ nhẹ, nhẹ không? Vâng, nhẹ nhẹ. À, nhẹ nhẹ à? Ồ, cảm ơn Chúa, Chúa chữa lành cho chú rồi đấy. Cảm ơn Chúa. Ờ, Chúa chữa lành cho chú rồi. Còn cô thế nào? À, đau đầu hông à? Ồ, cô ngồi nhé. Cô đau ở chỗ nào nhỉ cô? À, đau ở chỗ này à? Ồ, đau ở chỗ này, hai bên này à? Ồ, đau được bao nhiêu lâu rồi? Ồ, một tuần này rồi à? Ồ, Chúa Giêsu sẽ chữa lành cho cô nhé. Chữa lành cho cô, cô sẽ được lành trong ngày này nhé. Kuv tuav Tswv Yexus Khetos Naxales lub npe, kuv ntiab cov niag mob phem los nyob rau ntawm cov hlwb taub hau, los nyob rau ntawm nws cov pob txha, los nyob rau ntawm nws tej leeg tsauj leeg tshav, los nyob rau ntawm nws txoj kev xav, los kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv muab kuv txhais tes tso rau ntawm lub hauv pliaj no, txhua txhua yam mob phem nyob rau ntawm lub hauv pliaj no tawm kiag mus tam sim no. Ib, ob, peb, cov mob phem ntawm lub hauv pliaj tawm kiag. Kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv hais kom cov leeg tsauj leeg tshav saum lub taub hau, nyob rau ntawm lub hauv pliaj, nyob rau ntawm lub xub fwb, nyob rau ntawm lub qhov ntsej, kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe, kuv hais kom cov mob ntawm lub hauv taub hau zoo kiag tam sim no, zoo kiag tam sim no, saum taub hau ti nkaus qab xib taw zoo tag nrho, tshiab kiag tam sim no. Txhua txhua yam hwj chim phem tsis yog Vajtswv tug nyob rau ntawm lub taub hau no cia li puam tsuaj tag nrho kiag mus, zoo kiag mus los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe yog tsab ntaj sab ntse hwj chim, tsis muaj leej twg thaiv tau kiag li. Kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe kuv hais kom lub taub hau zoo kiag, lub taub hau cov leeg tsauj leeg tshav zoo kiag, cov leeg tshav khoob kiag, lub taub hau zoo kiag. Kuv tuav Tswv Yexus Khetos lub npe zoo kiag tam sim no. Zoo los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Zoo los ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe. Txhua tsav yam tsis yog Vajtswv tug nyob ntawm lub taub hau no zoo kiag, zoo kiag, zoo kiag tam sim no kiag. Amen. Ua Vajtswv tsaug, amen. Thấy nhẹ nhẹ à? Ồ, nhẹ nhẹ là khỏi rồi nhé. Khỏi, Chúa chữa lành cho cô rồi nhé. Cảm ơn Chúa nhé.